Jätkame arutluste tegevuse kõlbeliste aluste üle ja sealhulgas siis demagoogia ja igasuguste tõe väänamise tehnikate üle, mida siin seal ikka ju rakendatakse ning millega ühtesi inimesi eksitatakse. Eetilised või kõlbelised probleemid tekivad ja teravnevad aegajalt igas eluvaldkonnas, mitte ainult poliitikas või seal äritegevuses, igas eluvaldkonnas. Aga just juhtimises, valitsemises, haldamises ja valdamises on nende tekkimiseks ruumi rohkem kui paljudes muudes valdkondes. No tõsi küll ka õigussüsteemis juures, eks ole, ja seal on demagoogial ka eriti avar ala. Aga siiski ütleme niimoodi, et just juhtimises on ja ruumi demagoogiaks rohkem kui paljudes teistes valdkondades. Sest et juhtimine põimub väga tihedalt just valitsemisega ja haldamise ja valdamisega ja omandiga. Ja ärgem, ma arvan, püüdkemgi vahet teha, et kus on siis kõige rohkem ja kus on vähem ja mis tähtsust seal on. Aga küsimus on selles, mis otstarbel keegi eetilisi printsiipe austab või siis rikub. Mis otstarbel? Selles siia ongi koer maetud. Ja mõni teeb seda selleks, et edu saavutada, teine selleks, et teistele edu saavutamist raskemaks muuta ja tegelikult kaikaid kodarasse pilduda. Ja siis oma asendi fikseerimiseks, oma tähtsuse rõhutamiseks, oma võimu näitamiseks ja teiste auti mängimiseks. Muidugi võib juhtuda, et aetaks taga lihtsalt kuulsust või tähtsust ja kuulekust teiste inimeste allumist ja teiste mina ja meie taotluste lõhkumist. Põhjuseid on palju, miks demagoogiat kasutatakse. Aga juhtub muidugi ka seda, et keegi panegi eriti tähele, miks ta demagoogia võtteid rakendab. Sest et kõik teevad ümberringi nii ja ta teeb nagu teisedki. Ja lihtsalt laseb teistega ühte jalga. Nii siis me peaksime nüüd fikseerima kultuuri, väärtused ja kultuurinormid. Rikkuda saab seda, mis on, aga mõnel lihtsalt ei olegi need fikseerunud kultuuriväärtused ja normid. Ta on kasvanud just nagu väljaspool kultuuri, just nagu väljaspool. Teiste sõnadega mingis subkultuuris, kus kõik demagoogid siisid hommikust õhtuni, kus ka keel on täis mitmesuguseid selliseid inetuid sõnu, seal hulgas ka ropendusi ja rõvetsemisi ja üksteise niimoodi alandamine ei ole mingi midagi erilist, vaid just nagu peaaegu tavaline ja üksteisele mingi siltide külge kleepimine ja näiteks loliks kutsumine või kuidagi teisiti niimoodi alandamine käib nagu igasuguse jutu juurde. Ja see tõttu inimest sageli ei pane tähelegi, et tegemist on tegelikult niisuguse alatute võtetega. Isegi lapsed räägivad viimasel ajal ju, mis viimasel ajal, nad on tegelikult alatasa rääkinud seda, et meie ei ole süüdi. Aeg on niisugune, et mis me teha saame, kõik teevad nii. Ja tagajärjeks on see, et kasvavad viltu, aga katsu saab pärast sirgeks painutada, viltu kasvanud puud isegi ei saa rääkimata lapsest. Ja see on üsnagu, me ei saa öelda, et võimatu, aga väga raske. Ja see tõttu tuleb erilist rõhku pöörata ka demagoogiale, mida rakendatakse õppe- ja kasvatussüsteemis. Nii et ka juba väiksest lapsest peale, kuni siis me ei tea, kui
vanani välja, no kogu elu, eks ole, aga ja põlvest põlve elu kestvalt on see problemaatika aktuaalne ja ma arvan, et me rohkem ei peagi seda põhjendama, miks me selle üldse käsitleme. Eelmises arutuses me vaatasime seadusloomet ja praegu kehtivad just koodeksid, eetika koodeksid seadusloomes, aga need samad eetilised printsiibid, mida seadusloome puhul rõhutatakse, ei ole ju mitte ainult Toompeal aktuaalsed, need on aktuaalsed igal regulatsiooni tasandil, kaasa arvatud siis kohalik omavalitsus. Me jõudsime arutusega sinnamaani, et kuskil on algus. Kuskil peab olema igal protsessil algus. Ja inimeste puhul on algus varajases lapseeas loomulikult, kus tekib inimesel kaks üliolulist mõistet. Need kaks mõistet on peab ja ei tohi. Kui need kaks mõistet saavad selgeks, ja tõesti inimesed enesest mõistetavalt selgeks, mida kindlasti peab, mida ei pea rääkima. Et nii, inimene ise teab juba, aga see tekib seal kuskil kahe aastaselt juba. Peab pesema ja peab, ühte teist kolm, peab natuke riidesse panema ja peab siis vagus olema, kui täiskasvanud pärast räägivad. Ja küsida võib ka siis, kui on selleks sobiv hetki. Peab. Ja ei tohi vähemalt moodi. Ei tohi seal tikkudega mängida ja põstnugada ja teravate asjadega tormata ringi ja nii edasi. On veel mõningad asjad, mida ei tohi. Ja kui need kaks mõistet saavad inimesele varakult selgeks, siis on edaspidi ka juba võimalik, siis on suhteliselt lihtne ju inimesele aru saada ka sellest, kuidas peab suhtlema teiste inimestega, kuidas peab olema aus ja õiglane ja heatahtlik ja südamlik ja ei tohi teha midagi niisugust, mis teisi inimesi kahjustaks, mis kahjustaks kultuuri, loodust, ühiskonda, inimest, tervist ja nii edasi. Ei tohi. Ja see on niisugune teadmine, mida ei tule igapäev meelde tuletada ja nõuda ja käskida ja karistada ja ma ei tea, mida veel kõik teha inimesega, et ta nüüd järgiks. See peab kasvama sisse inimese, sisse kultuuriga koos emakeelega. Ja võtta sel juhul on ka kogu see demagoogi jutt, mida me praegu alustame, et arusaadav, siis on arusaadav, aga kui inimeses sees ei ole kultuuris fikseerunud tõekspidamiste, väärtuste, normide, müüte ja tabude süsteemi ja tuleb seda kõike õppida kuskil millalgi, mingis koolis või kuskil kursustel, no siis on äärmiselt raske. Ja ma usun, et siin on nüüd mõtlemise koht, igas perekonnas, igas kollektiivis, igal regulatsiooni tasandil, kaasaratud riik tervikuna. Paraku ei ole juhtimise õpikutes ja muudes sellistes tekstides valitsemise õpikud pole olemaski meil ja moraali probleeme käsitletud. Ja tõsi küll, mõningates õppasutustes on lihtsalt nõude tõttu ärieetika kursus EBS-is ja mõnes õppasutus ärieetika kursus on ette nähtud, muidu diplom lihtsalt ei kehti. Aga siis, noh, omamoodi nali on ju see, et kui enne seda käsitletakse, väga õpitakse lausa ja harjutatakse, kuidas seal partneril nahk üle kõrvade võtta, siis viimasel kursusel kevadsemestril on kuu aega ärieetikat veel, või diplom ei kehti. No see on naerukoht ja tegelikult peaks kogu õpet läbima algusest lõpuni kõlbeliste arusaamade printsiip ja kõlbelise käitumise printsiip. Ma ei usu ja vaevalt keegi teinegi usub, et me saaksime moraalile pöörata liiga suurt tähelepanu. Mida rohkem, seda parem. Ja niisuguseks, noh, kõlbeliseks kreedoks võiks olla see, et ära kahjusta,
mitte kedagi ega midagi kahjustada ei tohi. See on meditsiinis on sama printsiip. Ja samas nüüd veel, et rõhutamist vajab, et kõlbelise käitumise nimel ei tohi keegi, mitte kuskil, mitte kunagi, üritada tulemusi inimeste, looduse ja kultuuri arvel. Mitte arvel, vaid tänu nendel. Need on mõned niisugused lähtepositsioonid. Kui nendes lähtekohtades on selguse asemel udu või siis üldse fikseerimata lähtekohad, no siis kogu arutlus toetub udule ja selgust ei saa tekkida. Inimese puhul on sisemiseks kriteeriumiks väärikus, ausus, õiglus, täpsus, tähelepanelikkus, südamlikkus. Ja mõnigi kord on rõhutatud, et inimene ei saa olla õnnelik, kui teised tema ümber on samal ajal õnnetud. Ta õnnelikuks saamise eelduseks on ka teiste inimeste õnnelik olemine. Mõtlesin selle mõtte praegu täienduseks veel varem juba öeldud mõttele, et mitte teiste inimeste arvel, vaid tänu teistele inimestele, tänu koostööle, tänu vastastikuse usaldusele, austusele ja üksteise rikastamisele. Saaksime rajada süsteemi, mille puhul saavutame häid tulemusi ja võime olla ka õnnelikud selle üle, mida me teeme ja mida saavutame. Moraal eksisteerib objektiveeritud suhete süsteemina, seega seoses subjekt-subjekt suhtena, mitte subjekt-objekt suhtena. Ja nüüd ma joonistaksin ühe väikse skeemi, mille abil see mõte saaks täpsustatud. Ma vaatan, kus see liiats on meil siin all. Tab inimsuhted saavad olla kas subjekt, ja ma teen selle noole kahe otsaga, subjekt-subjektsed. Tab inimene on ise see, kes räägib, on subjekt ja kellele räägitakse on ka subjekt, aktiivne alge, kes mõtleb, otsustab, teostab ja kes seab eesmärki, otsib vahendid nende saavutamiseks ja ühesõnaga subjekt. Ma arvan, et me praegu suhtleme, suhelda saavad subjektid. Aga võib olla ka niimoodi, et see, kes räägib, kes on aktiivne alge, see on subjekt ja teist inimest või inimeste mingit kogu käsitleb objektina. Kes peab tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud, siis kui kästud, seal, kus kästud, selles, mis kästud ja olema vaid. Mis tema siin on rääkida? Tema siin on täita, teha, mida öeldud ette. Muidugi see kõik võib olla nii verbaalsel alusel kui ka käitumislikul alusel. Ja nüüd subjektsed seosed verbaalsel alusel on kommunikatsioon. Kommunikatsioon ja subjektsed seosed käitumislikul alusel on interaktsioon. Nüüd subjekt-objektsed seosed verbaalsel alusel on informeerimine. Ja siin on mõjutamine. Mõjutamine juba niisugune füüsiline tegevus selleks, et suunata inimest. Ja võtta nüüd ongi päris huvitav on see, et
Kommunikatsiooni ja interaktsiooni ühtsus on suhtlemine. Suhtlemine, aga informeerimise ja mõjutamise ühtlus on kohtlemine. Kohtlemine. Suhtlemise ja kohtlemise ühtsuses kujuneb mõiste, mis on eesti keeles suhteliselt vähe tuttav ja mida suht ei kasutata, aga omale Saari soovitas seda sõna keelekirjanduse instituudis ja soovitas, et see on suhte toime. Suhte toime on meil siin praegu nüüd kõne all. Kui ühest poolt vaadata suhte toimet, ja ma teen siia nüüd ühe nükse noole ja teise siia kõrvale, ja siin on nüüd suhtlemine, suhte toime, ei vabandust, suhted, inimsuhted ja suhte toime, siis see, mis meid õite rahuldab ja mis võimaldab iseseisvalt aru saada ja niimoodi on siis ühelt poolt suhte toimetest aru saamise puhul võimalik ja teisest küljest inimsuhete aru saamise puhul. Nii siis me peame hoolitsema selle eest, et tekiks võime aru saada inimsuhetest ja suhte toimest. Mõned inimesed suhtlevad, mõned õpetaja suhtleb ka õpilastega ja nii on ta edasi ülemus suhtleb seal oma kolleegidega, aga on küllalt neid, kus tegelikult suhtlemise asemel on kohtlemine ja see on hoopis teises kvaliteedis. Siin on ruumi demagoogiaks, siin on ruumi siis kõigeks ja paljud ei pane seda isegi tähele, et see kogu tegevus on sisuliselt amoraalne, kõlvatu, mitte kõlbeline. Muidugi võiks ju rääkida end juba näiteks võtetest kohe, aga ma arvan, et selle asemel, et siin näidata neid ainult neid võtteid, me kasitleme ühtesi neid eeldusi, tänu millel inimes saaks oma peaga aru, saaks ise aru, mis on asi, milles asi on, kus see tekib, miks tekib. Vaat ja sel juhul tekib võime avastada, märgata ka neid võtteid, mida me siin selles väikses kursuses ei käsit üldse. Elu on täis niisugused võtteid ja trikke tõe ja mõtte väänamiseks. Ja kui me kasvame siin natukenegi vastastik 11 täiendades võimekaks neid kõiki õigeaegselt märkama, siis me suudame ka ju meetmeid võtta selleks, et seda kõike vältida. Nüüd moraali iserasus võrreldes teiste ühiskondlike elunähtustega on see, et moraal on kõiki ühiskonna regulatsiooni tasandid läbiv iseloomuga. Igal regulatsiooni tasandil on moraal keskne kategooria ja kui me praegu, kas või möödamine, sa nüüd mainiks, mis siis on praegu Eesti kõige raskem, kõige rängem, ise võib-olla isegi põhiline kriis, siis ma arvan, et kõnal on kõlbeline kriis, moraali kriis. Just moraali reeglid on üsna sageli alge alla tallatud nii, et inimesed sageli ei pane tähelegena. Ja kõlvatu käitumine muutub nii mõnigi kord lausa normiks. Kas või praegu see kuludokumentide, see on kahtlemata kõlvatu käitumine. No kuule, iga normaalne inimene saab aru, et see on kõlvatu käitumine. Sellele juhtis tähelepanu ka õiguskantsler. Aga miks nii kasi sai tekkida? Sai tekkida sellepärast, et mingil osal saadikutest kaasarvatud Riigikogu juhatus puudus kujutlus kõlbelistest alustest ühiskonnas. Ja kõige kõrgemal tasandil, seadusandlikul tasandil langeti kõlvatu käitumise teel. No see on kahjut kahetsusväärne väga. Aga miks suga siis juhtuda sai? Sest mitmesugused sellised väära mõtlemise ja tundmise alused on kujunenud normiks. Ja need ei panda enam tähele. Sest kõik teevad nii. Loodame, et me oleme tasemel,
märkama moraali tähtsust igal tasandil, perekonnas, kogukonnas, maakonnas, igas ametkonnas ja muidugi ühiskonnas tervikuna. Esmaseks moraali küsimuste aktualiseerumise alaks on inimeste igapäevane käitumine ja suhtlemine, igapäevane elu. Ja need on üks inimlikud või ebainimlikud, sallivad või vaenulikud, austavad või alandavad suhted, mis on rajatud vaba tahte tunnistamisele ja tunnustamisele. Inimesed on põhimõtteliselt ka põhiseaduse tasandil võrdsed. Ja olenemata vanusest inimene sünnib siia ilma juba samasuguste õigustega nagu iga teine. Ja asjaolu, et väiksed lapsed ei ole suutelised ise enda eest veel otsustama, ei tähenda seda, et neil ei ole samasugused õigused nagu teistel inimestel. Ja nüüd teiseks valdkonnaks, kus moraal aktualiseerub, on omandiseosed ja ütleme, jaotamise sealased seosed ja omandist osasaamise seosed. Omakasu püüdlikkus ja isiklike huvide esiplaanile seadmine viib varem või hiljem nii aja kui ruumi ja energia ja teadmiste ja igasuste teiste väärtuste vargusele. Ja kui keegi küsiks, et missugune vargus on, et see Eestis praegu kõige mahukam, kõige suurem ja kõige ohtlikum, siis minu arusaamist mööda ajavargus. Inimesed tulevad näiteks tööle, kõnnivad ringi pabernäppuseks ole, aga tööd ei tegelikult ei tee. Palka tahaksid küll ja see ongi näiteks ajavargus. Ja ajavargus, ma arvan, on kõige mahukam varguse liik, millele väga sageli ei pöörata üleüldse mitte mingisugust tähelepanu, nagu polekski. Amoraalne käitumine. Sama asi võiks olla ka igasuguste esemete asjade, hüvede ja õiguste ja kõige muude väärtuste õigustamatule omastamisele ja omistamisele. Näiteks samas seoses on ka näiteks inimene, kes pretendeerib mingisuguse ametikohale, kaasaratud saadikuks, mitte enda ametnikuks, aga moraalset õigust seal otsuste tegemiseks ja osalemiseks sisuliste arutlustest ei ole, sest ei ole ei teadmisi, oskusi, kogemusi, ei suuda ette näha, mis võib juhtuda oma tegevuse tõttu ja see tõttu võib vägagi juhtuda, et administratiivne õigus osalemiseks on, aga moraalset õigust ei ole ja kokkuvõttes võivad tekkida siis iga liiki hädad. Tavaliselt aga see, et inimene hakkab salastama, kes ta on, mida ta teeb ja mis välja tuleb. Ja kui mõle kõik kolm õnnestub, siis võib omasuguseid kõrvale kutsuda, asjatundjad lahti lasta ja võtta siia, siis hakkabki demagoogi. Siis hakkad igasugused võtteid rakendama selleks, et varjata ja teha ajada oma asja avaliku elu asemel, avalike huvide kaitsmise ja hoidmise asemel. Kolmas juhtimises ja valitsemises eriliselt aktuaalseks muutuv moraaliprobleem seisneb sundimise, veenmise või muul viisil välise mõjutamise vahekorras subjektist endast, kui arukast olendist tuleneva regulatsiooniga. Seal joonisel on ka väga selge see, et see suhtlemine on niisugune seos, kus lähtutakse sellest, et inimene on arukas, on haritud, on informeeritud, vastutab selle eest, mida teeb ja mis tal välja tuleb ja ka selle eest, mida tegemata jätab ja mis lässu läheb, vastutab. Sel juhul on subjektsed seosed. Aga kui öeldakse ette, mida peab tegema, millal peab tegema, kuidas peab tegema ja siis teatavasti vastutab see, kes otsustab. Aga kui keegi teine otsustab, siis täitjad ei vastuta. Ja kujuneb tegelikult vastutamatus, sest see, kes ülesanded annab, ei taha kuuldagi vastutamisest. Tema arvab, et need pead vastutama, kes täidavad. Aga täitjad ei saagi vastutada, sest nad ei ole otsustanud. Ja kujuneb niisugune suhetesüsteem nii perekonnas, kogukonnas, ühiskonnas, tervikuna, kus
kus domineerib vastutamatus. Tegevust on palju, tulemusi vähe ja vastutus pole. Siin on see, miks me seda teemat üldse käsitame. Juured on päris sügaval. Ja juurtel ongi vaja juurde pääseda. Neljas moraali tulipunkt, mida iga inimene juhtidest ja administraatoritest rääkimata peab mõistma, on tunnetuslik dissonants. Nüüd see on natuke keerukas asi ja ma püüan seda seletada. See tunnetuslik dissonants on üks niisugune fundamentaalne regulatsioonimehanism, mida kahjuks paljud inimesed ei tunne, ei tea. Ja asja tuum on selles, et isiksus pürgib tasakaalu poole. Seda terminiga nimetatakse seda tasakaalu homeostaasiks. See on niisama tähtis elamise eeldus, nagu ma ei tea, õhk ja toit. Elamise eeldus, temperatuur. Homeostaas, see on sisemine, psüühiline tasakaal. Aga juhtub sageli, et mingi teo tõttu tasakaal läheb käest ära. Juhtub. Mõnikord inimesed teevad meelega, ei kujuta ette oma tegevuse tagajärgi ja satuvad väga halba olukord. Mõnikord kogemata. Ei panud üldse tähele, mis võib juhtuda. Ja nii läkski halvasti. Aga nüüd, mida siis teha? Kui sündmus on juba toimunud, seda ei saa enam olematuks muuta. Aga tasakaal on vaja taastada. Ja mida siis üle jääb? Üle jääb muuta suhtumist. Ja inimesed hakkavad veenma ise ennast ja teise enda ümber, et noh, aga mis siis nii väga oli. Ja noh, teised teevad võtta palju rohkem veel. Ja ega siis midagi oleks võinud ju minna veel ulemini. Ja igast jutte mõtlevad välja enese õigustamiseks, enda ees ja muidugi ka teiste ees. Mis aga juhtub siis? Juhtub see, et mingisuguse, noh, ma ei ütle osa sigaduse, aga mingi väga väära teo tõttu just selle mehanismi kaudu inimene muutub aina hullemaks. Ta hakkab õigustama oma tegevust ja seda, mis ta tegi, mitte ainult, mis tegi, vaid ka mis välja tuli ja varjama seda tegelikku, mõtlema välja sinna mingisugust põhjendusi ja seletusi ja kiitma seda, mis tegelikult kiitmist ei vääri. Nii siis tunnetuslik dissonants on see. Ja inimesel on väga raske elada, kui ta süda valutab mingi rumaluse pärast. Järelikult ta peab leidma mingi väljapääsu selle tasakaalu taastamiseks, mis teo tõttu läks kaduma. Ja neid väljapääse muide palju ei ole. Esimene on siis peitmine, teine on peitmine koos õigustamisega, eks ole, teine on siis põgenemine, inimene põgeneb kas alkoholi või maiti tööse või sporti või seksi või kes kui saab. Kolmas on karistuse vastu võtmine, võtab mingi karistuse vastu soh ja siis kaks korda ühe asja eest karistada teatavasti. Ei tohi, sohi ongi korras, eks ole, mind on karistatud juba. Ja kõik. Muidugi võib olla ju ka veel see, et inimene palub andeks, lubab, et enam nii ei tee, aga enne seda peab ta seda tegu oma nimega nimetama ja see on võib-olla ainuke mehanism, mis teeb inimesed pisut paremaks, nii siis tunnistab, et see oli tõesti paha lugu, väga halbasi, lubab, et enam ei tee ja palub vabandust. See dissonantsi tõttu. Muidugi on ka veel üks tee ja see on olla või mitte olla, see on lahkumine siit ilmast. Andeks paluda ei suuda, koormal edasi elada ka ei suuda, siis jäägi muud üle. Nii et see tunnetuslik dissonants ja moraali ja probleemid, need ei ole sugugi mingit vähetähtsed ja naljaprobleemid, väga rasked. Tänan tähelepanu eest, ütleme.